Inggih, I Déwa. Né wiakti anggan I Déwa. I Déwa rumasak wiakti Arda Nareswari mapramakan dini di jagaté adi. Né sida masunaran galang. Nah. Sia pangrauh beliné lantas tangkil ring puri adi. Tan péndah déwék beliné kasiratin ban tirta sanjiwani, yan trinasayang beli. Ledang kaya tan mari. Apa kemawinan kadi punika, Adi? Ri déwa ri saksat pinaka sekar né kal sida sumpangang beli. Péh, tan mari rasa ledang yun beliné. Ri kalaning sida bakal masadu aja. Rahinané jani aduh. Singgih Ratu. Pasapaning kaya. Uduh, beli. Beli sang bagus anggan beliné rauh tangkil. Mula beli pungan keneh tiang sing jadelen beli. Sampun kawiakti titiang nyantos sapangrauh beliné ring purin tiang. Kadi Sapangrauh beliné raris ring puri. Ulian ké tiang tu marasa sungkan yén beli. Sida lantas beli nambanin sungkan titiang. Mawinan sida bungah raris titiang ring rahinané mangkin. Uduh Adi, mas jiwa premanan beli anaké déwa. Nika mula tuah patut kadi tel pawecanan i déwané Adi. Manut kadi pawilangané nguni Adi, iaci ibiang beliné rauh tangkil ring puri. Nah, kéto mesti ajin muang tiang i déwané. Sampun ké sada mapaiman pang sida ring rahinané mangkin beli sadia. Ngruruh kadi anggan i déwané Adi, né jani suba dadi beli rauh tangkil Adi. Manut kadi paiguman, ajin beli muang ajin i déwané. Dinané jani sing ada lén panumayan beliné. Ngruruh i déwa. Bakal iring beli budal ring purin beli. Maka awinan sida jani beli. Nauhang né madan Tri Upasaksi, ada né manusa saksi ring dinané jani adi. Prajuru-prajuru makejang sida rauh ring purin I Déwané adi. Uduh beli. Yéning karya punika sarat beli mantuk ring sikian titiang, napi men malih beli. Duaning panumayané mangkin wiakti manut paikuman aji sang kalih, titiang wantah misadia ngiring ring sajeroning pamargi. Jantos, jantos tiang beli, kantun mungkakin beli lawangan beli. Pacang ngiring beli mrika ring purin beli.